Hi guys, Fernando here. Três palavrinhas relacionadas, porém com uso diferente. Success, successful, successfully. Vamos lá. Exemplos com success. She's had a big success. She's had a big success. She's very successful. She's very successful. She's done her job successfully. She's done her job successfully. Success, successful, Successfully. Até enrola a língua, né? <laughs> Cheers, guys.